Oh, di ba? Nasa pila na kami. Yeah. Doon naman sa kabila. Oh. Di ba? Nai nga na. Ang cellphone dati nga na. Pero karon wala na iPhone naman. iPhone naman. Ayan, on the way na kami sa aming airplane. Wow! O, diba? O, doon sa labas, oh. Buti pa yung iba naka-business class, sana. Oh. Yung amo nila eh. Buti pa sila. Okay. Uwi nga tayo. Pagod naman. Dito pa. Kaya ayaw ko lang ano eh. Kaya gusto ko yung hand carry na ganito kasi. May gulong. Sana, oh, business class sila, guys. Uy, malayo pala. Ayun na, guys, papasok na. Malapit na, papasok na ako sa plane. Oh my God. Sabay kami, guys. Yay! Uy, andito na ako sa loob. So, andito na ako, guys. Hi, guys! Ayan na. Elastic band around your head and adjust the mask by pulling on the straps before helping others. في حالة الهبوط الاضطراري على الماء استعمل سترة النجاة الموجودة تحت مسند الذراعين لركاب الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال أو تحت المقعد لركاب الدرجة السياحية. انزع الرباط ثم اسحبها وأفردها ومن ثم ادخل السترة فوق رأسك. مرر الشريط حول خصرك وأدخل الحلقة بالفتحة بالطرف الآخر. لإحكام ربط الحزام اسحب الطرف المتدلي. لا تنفخ سترة النجاة داخل الطائرة. لنفخ السترة اسحب المقبض الأحمر. Bakit na kami, guys? Ayan na siya. Ayun na, umakyat na. Oh my God.
pagkain. Nandito na kami, sa Manila, yay! Ano ba guys? Hello po. Hi po kayo, hi. Kasama niyo po siya. Pagpunta po ng terminal. Balik ka lang yung makuha. Asan na yung mga kasama ko? Asan na si Lisel? Connecting kayo, ma'am? Ha? Connecting flight? Yes. Okay, Ako. ma'am. Tinitignan kita doon. Nandito ka pala. Ha? Travel. Ha? Ano? Ayun yung sinakyan namin na. Ayun na. Tignan natin. Ayan, yung sinakyan namin. Oh, grabe. Ano? Sabi mo? Wifi dito? Travel daw yung Honda. Wala naman sa travel. I-travel? I-travel lang? Wala tayo. Ha? Naka-ano ako eh, SIM card. Saan na? Immigration. Ah.
Ating mo naman, pasalubong. Nasa yung kuha ng bagahe. Dadaan muna tayo sa immigration. Saan? After natin dito, ha? Saan tayo? Dito? Mag-checking muna. Pila. Ikaw iba ba? Ha? Parehas lang yan. Ano bang kailangan? Passport lang. Sino mo yung ano, tal? Dito kay ma'am. Bye. Wait sila ma'am. Ito ma'am. Bye. Wait. Yan ma'am. Yung iba doon sa gilid ma'am, sa kabila. Yan ma'am. Ma'am, dito ko ma'am. Wala pa, hindi po isa.